gobekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka ine kwa yaiteire kiro monto asense gatomanya kona yaiteire Mwanchu muligerere begeta sini kya Ndizi TV umurobelio na yaiteire okoleto mwana inche Sara Nyarangi Ontita Rituko lya rero nigonda se ward ya Bugusero egotoka se bunge ya Kitutu Chache South county ne ya Kisii aiga no tugutarira abaminto bali babwate mechando ao basangana intwe egere gwetera so gokonya kwao na inche bagendera bune familia Rituko lya rero nigona ikirwe ikasenka y'umugaka Samson oyore no mwana uri no borema na manga abwate mechando bagwetera na kyumwana oyo atware to boreme kyagera buna bakongeresa umwana oyo tayibole tukare boigo nigache gutwara borema igoroga ane gotabare nga igoro bore oborema kurende mwaka Samson na chigusanga mona intwe tomanyanga ngikia bete bobe kyo mwana ibole tubya na ende mbakonkia ya bagwetera buna abayiboli ekero bwate umwana uri no borema utageto borendi webirango bya igoro morochi uchumi ni yakongate kyandege 10 bono bakumetinga mangana kiaya ngesikieke nkieke bakorete umuriro bali metigose liboli eri na litogo chikuira neria wetera somo gakabwenka oyitwa tarire gocha igaiga asensemo ya Bugusero kabamo na intwe wika omwele karibu sana mwaka Samson kwani akabagoko asante tuatarira atambe asaya na atambe wala gakina atambe atambe twakanga nange kumbe nale akingale ngale pi twacha kanyoro mwana paro toganyete gakitwa tumana umwana ona kende muya bageni obukuru paro to wakangambia mono amongina ogokoro kwa Gladys tukaumerana nera matukuma keiga etire nkanyora akurira sana ngataka kumanyanga ngikiabera umongino yo kitoline tegali awante yaya nabwato bokongo weteira mekoni mengo mwanchumulia kangantu akwana no mongina kurende senge chabangina toraboba tari kunyara koremereria mpaka tukoro morobelio yoiga nakikiagera tukwane no mugaka bagaka bakomera guchinda ende mbabwate chinkoro chinkongo yagerire tukwane no mugaka Samson bona ikageranga rero tigangiche torasanga tumanyenga abakongo bomboro byo bubwarenge litangani aiga naonka guse iga naonka no ya saa tuangirite tukaba wana no tukinereta abana bawo mbalinga bali abana bane bari batano kinyaruka isato abamura babiri igomba tano oyo obwato bolema nakiakoroko nandi no yokalinga oyo obwato bolema gakorokora micropinya nandi garo umwana okane nero umwana okane asabana abane bona I believe nga taibole tuboy gobuno mwana bitwante gusira baibole tuboy mwana taibole tubo umwana ona baibole tubuya sana ekera iboro buya buna abana bande na mwana onde bwensi umwana yagakina ekera cyo kwikemia ketatu ono nari narwete safari ga ekemambia narwete sema ya Nairobi ekera naigunga eganari nete nyweto mutuko ngati mukaranga ngoboke kemambia egere nyisibi ngende gesieka ngende kurwariwa kumbo mwana yenere ombwatiri intamanyete ngobokire kurworere bono ege tinkire kiali ngo morangwa twa geta so morango nyombe yetu twa sugeti yake bono omorango oyo akara twayo siekerete twayo agetenga no morango tukichikobeka omwana ore kwa na prepsi sukuru akarwara kaboke kemambia tukamotebia nga koko igoraga agu wayake kekwerende yibuya egeretegwa omwana oyera akagenda bona inchu bwango bunkaimoka ngatiganyimoke nkabwate geite kiga ngakenyegari nkarangi geite ki mwana mbiyabika takirende karana chugusuka sinini narinyi bwete egento kekobunga pa maiga yane ngarworo nkaburi ngaki akamori ngari twasibete nyomba agaguse muitu taroma nera yakuro tacho ngarworo nani ngarwa guse narenge ngajiche naringwa onjo kana naiga
Nkama konyora ngame geita kibwetense. Nkuchikoso nyumba. Nkuchikobole murugi onenga inkikiaba. Akonte byayo umwana geita kyamugwireire. Igo geita nkiabekire gekonge. Nkiabekire gekonge. Okay, mwargo giegeka. Akegete igarinde. Egere turara omera. Bono nali turwe tororo. Tukachiko ngachikurigereria umwana ngaya buneka use ngaikia umia kurua. Ngachikobwata okoro ngamanya konyara kukonenga nga koko. Bono kurua gu tukaja gwake sabunga inakibogo mutokora. Igeke no mwana nababunekire. Tukamuira nyagitari bosongo. Kare twamuira ororo. Tukatebuno munyagitari ngakore plaster. Tukarua tukore plaster ya 1200. Munyagitari akamakorenta elio oakirwe gisirei gekoro kinga amogaya gatigete katatu tigete bina chichuba igita kirikya kialinge kirito konyogia atwireirwa magogo bono ekerekisirei kiaorokia nari abanyagitari batetegene mugure plaster egerto mubekere nari bondo tukarete plaster munyagitari akachakere kurunso kogoro kumunarerera igoro tu akama kumusibaiga akama gatenga bono iro mwanaka akatutebia nyuma y'umutinyo yo mumokoreki muirani umwana bono ekero mwana yitogendrete nyumba akumurinda nalyo mokoyo itachite ukujikurigereria umwana akatuburi ngo mwana uyo nakiako yanaiga na kandagira akuria naki ekoba hasi tukachikurigereria umwana tukachikobwate plastic igoyo mete bunechuma esibire mono tukamanya kuruoro tukarente sumeno tukachaka konyenya akantaku tukanyenya tukatika akanta kanyerere egerende kachigusuya ekenkewa pono naga atwariribaga ayane pono kurwagu tukakuru mutinyu yo tukaira umwana nyagitari ekere tuirito umwana nyagitari abanyagitari bakamugusia plaster tukairo ni umwana uyika mbabule tinyankike mwari ko moruseri igora mbabule tikende iba moruseti ryoka pone kero tuire ni umwana nka umwana uyo akakora kigwikibere tukaranga ki umwana uyo bona ko bwenari igo no kubura ko muga lakini gita kirinki amwage to gocha gocha mai inki amuga igura bona sibaruche mono nokuburu bona kero yakigwikiranga omwana uyo kori kigwikibere ujakire gotara jakire gotacha bono buya akeigo na inde wikie ya mogosio agachaka gotarira ogosogoria gesonsogori bona kera tarite gesonsogori indu rongo so mwayo mwana uyo ngaki tarabuya tiga kuimo kyokugoro igoro omwana utachance iga gakorra onde tayo ando irania bono extended tukanyorongo mwana uyo akorire ki ujakire gotachira ebichara omwana uyo agachako nare ebichara kugoro ko mogotachira nakwo analite nario tumwire terende ngati gango toire mwana uyo egere torenga naki akokori urende gesaisa abanyagitari batatebi abanyagitari mbajete gotatebi kende tukaira efeka abora tukatigera nigo ngabono nturo cyase togoche nati turwe torro ake nando mwana gochako kuro kunde utari nandi bisonsuburia ebichara pone tukakuminga ki omwana yarare mare inakirega ake buna twagendera bono twasabira omwana oye kwerende esukuru agende libaga esukuru omwana ona bali gutarira ebichara takirinde nabali ngibwike esukuru lakini onyore goika igari ko struggle sana igari ndibigoti bone ibigoti ebibirabyo bikagendera kobaiga manoga gocho koraiga igabono kabigetige na ligwete biya na ligwete biye kero ko chikomotebi ngakimo kibigoti igoro na kako imoki gako birita akabono uri okobirita mono sana ikiagara chinkurunchi kare tiki nkurunchi yo maega kero twachikoligereria tukanyora ngari ugali omogongo lya chakire goteria
yachakire kugenda ensemo gutiana bono tukaakisabunga kutatene n'ibigoti nasinjiriuga ry'omugongo ritari strong bono tukarua tukatenga bono kiri kirabe ikiara ntubwate bakonyi bonde tiga bono nyasaye akore bunara akore umwana uyu tukamwire sukuru akagende sukuru klasi 3 bono agachakire shida mono shida nayo yachakirete umwana kitoko mwire sukuru mwana uyu kwika kwaye koko boko abali mpaka chaka complaininga umwana uyu gagwike sukuru late kanyolire abo umwana uyu mbuyale na ndi mbuyagokora ekiana bale ko number 1 number 2 kaka nyolite na mbembe number 3 agunu na ikireta nwari gutarira agawo umwana yekera agenda akagenda class 4 5 egachaka kokongerawo bone gachaka sirina bakuno gutarire bicara bone bicara bono byabere kugoro bono kwabere inkori kwabere flexible bono kagutara nabakogenda wakanzi bono kagutara keiga wakanzi natabwate control kagwa igakuku muhima igakugu onyo gwero motwe igakugu mubere wonsi araumie bono tukachaka tenya saa inda kibono togokora umwana uyu tomukonye igo umwana uyu aremaire pi pasi bono nalyo abali batoberete n'abarabu bakatobera enjira gitenko umwana uyu gwikamo morente sukuru ikiagara gawika chinsa chile late nari twarwe toro tokaranga bone ngento tokora osie gento keria itugutugurire ichana kana machi mukubugurire ibu ya diri ko toro seti asingincho yo mwana yegera tomokonye kiara mogongo iko to kikomubeka twanyoranga itokumia kai eri galia ye kumuire sukuru na se sukuru to kumuira emechando nero egente na bakonyoranga giakwamire ekaro giakwamire twamuruta mogongo e distance intambi mote metikoligi ogwenya bonde limwaro cho chakire kubunse gosebona nakiyabete nuko iseru mono okuiserwa okuiseruna kukwabete mono asinga njituro kino nabale mafu aba balenge kuliko bona abwatira bumwaka Samson turaenda sense mwende studio somo timokomoke mwanju muligereria likorokoro liregaria nchina kaganeli kubugulia mache kumbe neli kubugulia umwana kumusukuma uchi skuru oborobo nene sana na ende amabera manene kigima teturika sense mwende studio nkwira na tuli gocha ekero mwaka Samson yatutebyenga makonkia yabagwetera bono ekoro umwana ole maire bono ngochali gutumanya ase chinsa chinde chikubwate go bano tobese gusuka eyiga na Rondizi TV obwansu ubumugusi Ndizi TV obwensu bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene nagokorera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asoro gonkor bwogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi Chinga kichiabono nigo chiganetie obumanyi bw'ebirenko by'igoro oburanyore ase college ya St. Anne's kubwatekana n'ekikozi kiria bagosomya kibwate chiro Erike ase college ye bwegere chikosi buna computerized secretarial IC3 computer courses web design and computer programming video editing and sound production CCTV installation
keyboard and piano, AutoCAD na Archicad. Nkwegeria bari boigo QuickBooks, Sage, gose Pastel na boigo Information Communication Technology nechinde chinyinge. Nigo babuate chi intake omutinyo January, May na September kiro mwaka. Boigo mbabuate intake ya IC3 kira Jumatatu. Okwerikia ni goganirie result slip ya KCSE, ekebande gose waiting card, a birth certificate, nechi passport size photos ibere, nechi shilingi 500. Imeyomo chokisi ni gobare Uhuru Plaza nirongoria gatato, nechi sagichinde injirebuna Keroka Otange Building. Imeyomo chibuogembo ni gobagotoka Asamagacho awakenya pamoja sako Suneka Dennis Hardware Building Nyakoe angena Nyakoe Main Junction na Buigo Nyamira ase nyumba ya Timi Building na boko bakiresimi ase namba enotisano na ibere isato isane noti isano nemo inoti isato eyemo. St. Anne's College, excellency and competency for the future. Ndizi TV, obwansu bw'omuguzi. Wanchu muligera mnadina gotebiri tangan tutaraenda omotimoko eye nere gari naende likorokoro lyo mwaka Samson yagotumeka asokorunderio mwana oye oyore no barema gochia ase eskuru ayana mabera maneno mwanchu muligereria ekero mugaka goikaransa na intwe gototebia ali agende tugwetera asubuguma bwaye kinegento kira kwa mandons no enchira chimna gego chanda igangana kimugaka mwaka Samson. Pole sana. Asante. Yana kiko kwirira mwana eskuru. Pole sana. Mwanchu muligereria naba mangana ali gobono eye nere gari agusugumira mwana oye oli no barema gochia eskuru nende turanire korwa mutimoko one eyanso irio totebia makongo ali ogenderete gwetera chingaki ogusuguma mwana gochia eskuru gogotumeke gari ebon karibu sana. Asante. Ono obakongo chanaetera anene ekere mbura ya ture. Embura ekara ya ture na bekorete challenge enene asingincho na bonko musuguma ekero na musugumire irakene nchereria shortcut mbona tukwirira omwana esukuru inchire ya salikira na matoboka ono geko bidi intumie nchire ngao eyerare mono eyera bengi yake egere mauchi go shortcut bujya sukuru bono baada yokuruagu na bono ngochire yikiranga embura ngochire yatumaragoba bono ga gente ketini go keira nchikorentera omwana bono gego bidi omwana oyo ingirege tamba ekiagero komobereka guka kwaye ikukubwate shide tabwati balance tabwati balance nonye ikiara konyoranga akoyenga igora nyore ngotonyire bono kuikangire kwirinde getamba egere moberekere na chanere nande bono kuikandende unangotacha ase bitongo bire ase ngweta tintereria egere mtu akense kuna linde ndiro na mojaniti wakera no mwana uyo ngatutukana ngaruoro ngatenya sai bono mwana uyo nali chikomugwera nakikosi yali kwa moyo yani ngekoba bono nimbwate challenge ere kabirejo no nyama igoifo ekera gotemanga yayo kwarosire tigangende ngokonye kachire kumujia omwana oyo kagoika komorenta tali kotwara nkuru akonyoranga omogongo ni gagote omogongo ko ngatia bono wike bidinga bono tokonyane ekiagara nona ka barua ni nyora ka barua ko genda tinkonyara ko genda ekiagara bono nimbwate ki barua kende ngokora bono nonyana boigo eke barua ekiningenda inchiwe ko monyene nimbwate shida yeliso ekeronko genda gokolega sio mugasoyo ngake nigokonyoranga niko maisa ko ngatie na niko nkoranga ne igondo chinyambo benchiragete igo ntobwate challenge asomwana
ekero mukubeka chinga kicheino no bulindi bwena somwana oyiga ore no bole mana kyakuru lameki nakimo gwikiraniria abana bande amahitaji abo buna narumi skoli otuino mesoko manene nakimo kubaikiraniria amahitaji abo nonyene ndagira nakimo mokwene kyabona nkuigota bali chianga nkonyora bali onye murega 24/7 ikiagara no tu abanyorire mwenzi tari kawaida juna bora ndande oyungo mwaka gakara esegasi asegete monge na gakari kibaru asegete ino tu abanyorire mwenzi nka kibono mogoisanikia abana bande no nyala mekiyo manyene ogoisanikina beko begasi enkongu bono ogoisanikio ko ekene nabokonyoranga my wife otebire nga yaya tigangende gosunde nankonye tigangende gosunde nankonye nachete paka no nase chief akamotebi chief mabono korera gwitu kwa bana kubwate gasi enkongu chief akamotebi yaya bone gintu ndakore ngukurikire barua ekana kurikire barua ye bono nabokogenda ndonsi uyu uragokonye agokonye bono bokonyoranga nabakurua ogenda lendo ndo ramokonye anyora bokonye kurua asale na inchi boigo bono nabekombere getire kenene enche nkochana nagende kanisa ne kanisa nkogenda nesa nanse seneti amono kubugie gita no gotera of course irenda matera na teri tindanyora muntu ndo kunga koboko egara matera yakoreki usena nge support ono moteri nchino moteri ndo mokongusana ndo matera ye Kristo ye Kristo yona bokolika nchina bokolika matera ina kombosi chwe komanyere kena arota chindoto nabo kabutuka nabwate nagasimi basi nacho narosia matera pia mono sana ono naki esabali yokulendo mwana uyabeire abangu chindo kwa na mamu abo na nkwanira chidaika ibere nerara kwana naki esabali ya muirire yokulendo mwana oyo oli nobolema bono kwangera sirigoro ya makongu ogwetera buno muiboli gokobo mwana nigenteke maramange kerembure gotuteri gokorabja mwana gotema gwichoria mangana chibase chiri cha abana bali no bolema nabantu bamenyete persons with disabilities egaki twatemire kuri umwana ari class isatu twarikiri no na marugo kuri ase sukuru togenda town egero sento nyorobo konyo bokuru twatemire sana paka nje igetire ndiri bari getuo muchakano into expected nga na into mwana uyo nkuri kware egerere ndanya robo konyo bwaye takirire ndasinge ncho ya mwanya abantu na bale ekene na bali geta abantu bandi goeta bakatutuma ekere twajete kuburinga inki gose mwatu tumerete timwaturika bono nyora abantu niko bakubika mangana bogeka takirene kurweri ntu kumoyo tukagendera gweta twete nanda se chief yatorikire barua twanda town twechori chief omungambu yatwechoiri bata tebinga yaya bona mangana ino na achabe buya paka nona gakadi akoga disability nto buate lakini bono ntwanya korrobo konyimana egaki pole sana mwaka Samson ande gentonda mente made mwaka nkiringa ki gaki kero kenda abantu nguturama balengana kimwanyorete umwana kerema nena kinataka nkuburi ngana cyubu amatebure nekijirane karo mokorera umwana ore nobole anene obu amatembori ko babiya asinginja abantu nkotoseka bali bate banga nyuna basabereri muka kero kene no mosabereri mubwatu umwana kerema na kimwanyorete umwana kerema asinginjo yayo lakini bono lende tuate banga ki oyo rarame tigera rarame
ekiagera oborema borabo igoro bokorete ki igoro bore kiara monto turi kumanya ngankore marogochia nono omwana oyo ntu amaite ngankore marare kiagera ibure tubiya bona ngana yawe yo mwalimu aka Samson tetokwane no murigereria bwete Senikia Ndizi TV okuganikwa onkoroki kero kende no ebintu bikongete bagusina abaya anonse sebakurigerere korobara konyire biro birito gukora barasira sirire ekiriro ky'omuntu ekera kwereza kora nje bakwanira ngonse deke mukuganikwa onkoroki nandi nakiuganeti gakinche igongoteba nga abarigereri bane bonsi amundoche igonko basaba nga esingincho nga muntu tuli kumanya nga yugukura bucha igonda abasaba asogwanje kuinunga ga kimondolera mabira ikiagera nyasa oyo togosasima ekerora akonye na nyasa nereta akogotiga ayeto teba nga kerekeno bukonyi bwo borabe bosa bukonyi bwo ambo benenginche nene ucha somo nene na kikeko ire getabu kya medali ke gukwana nga oyo komo kopa masikini inga omokopire orori omokopire nyasaye igore ndige ntunda abatebi ngaki gakikimoranje gakimotokonye asingincho tubatu buri tubu umwana uyu nabero musigo monene kiagera nonye negasi ninyoreke barua tingoche asingincho igondigereti umwana uyu iga maisana no aroche ekiara toko motugutanga bono nga umwana uyu ore maire gaki kimoranje gusaba kwane nkolinga ki gaki kimorankonye igo monene nyasaye tako batigana imwe n'abasesenge mono wheelchair egenteke yae kemwa ega kegenteke neke kon kenteke neke kon egenteke kerokiya mwanya bantako biku osugu munande no mwana moke akikomoranje natonyara nonye ne wheelchair no mwako nere arore byake asengencho egento buneke n'abana baguchira roche nakubekere mesigo igoro abantu bayira chiombe kurende bana kiao korire mirimo mwaka pole sana tugende tenga baligerere Ndizi TV mbakore umochango usimbanje asoma yobugwanja usenokonyeke tikabana mwanchu muligereria kero twakorane no mogaka Samson ndete twende nyumba ntogwetera mwaka Samson tuchikomera na nomongina no mwana uyu watobokong nera turayukura sense mayu mongina ngaki bunaro mongina korero mwana bwate obarema nararia yabwate ase litskolia lero mwancho murigeria wona ikire nyumba mumongina Gladys agera turasanga nere ase nini ase deke moyoke kiagera nero ulendete omwana Lamek tuyiguru korwa sense mo yomugaka mongina Gladys twatebiwa mange no mugaka karibu sana asante mwana nayo Lamek mambo uko poa uko class 7 class 7 yes good boy unasoma wapi Santa primary school all right Gladys eda sedeke moiga totebia ngonga okuganikwa onkorokio kasengincha mangu mwaka totebira korusiko amakongu mogwetera kwarerire miaka ni miaka mwana bona akabwate miaka 12 kwarira se miaka yonsi pi na bota atwale kende kenene kurendo kubuli kwa onkorokioko asumonto oli okoligeretie aiga bona tali rasimolire oikaigo asengincha no bokonyi totagite ongo saba akionde wensi oyo oranje gotokonya atokonya asengencho mwana oyo raneki nabwate gasi asoko morenda igona bokonyi generally no nyine wheelchair mono mwara temire kabisa gura icholie kiombegeri kya balemavu mwaka nante mwana kanyora kende twatemire ko icholia lakini bado ntorarora bokonyi bonde bia mono sana tago cha gutwara mangana mange singenchiro metenga bangina igotobwate marigare bwango nande turaboba asokweresera amangana bunayo kuri ndo manchu murigereria
kwa yanyorire korwa somuga ka Samson kwa nyorire ne nkwana yo mongina Gladys oyo tageta konywe ekiagera barosire mbabu atikende bagokora bonse nigo barigiritie kurendo mwana Lameki no burendi nigo boro obwibirengo byeigoro mwana natagetaragere nateta korekere gento no mwana moke and is a bright boy buna tatu mwa batotebi kurende ria ikire kobanga ishakuwa obeire omolemavu tigatocha moto bakonye egere Nyasaye nere agendere kubasukia wikachinga kichinde na endo mwanchu murigereria sumurubulyo na yeteire nchenkuru kwa Sara nyarangi ontita na endo botambe nigo bagoteba koramaya ogende Piyamona asante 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 Lameki Piyamona sa